Prioridade iha tinan 2024, Sekretáriu Estadu Dezenvolvimentu Lokál fó importánsia ba programa tolu. Sekretáriu Estadu Dezenvolvimentu Lokál, Mateus dos Santos Talo, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira, tersa-feira, loron 23 fulan Abríl, tinan 2024, iha Salaun Novo Turismo, Lecidere, Dili. Nia informa, prioridade tolu iha tinan 2024 mak hanesan: dahuluk, servisu programasaun efisiénsia administrasaun lokál, atu identifika fila fali investimentu sira ne'ebé governu halo durante ne'e, iha nivel suku, postu no mós munisípiu. Daruak, elabora dadus rekursu umanu, liuliu ba funsionáriu públiku sira, atu identifika rekursu umanu kada munisípiu. Datolu mak revizaun Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Munisipál. Importante tebes. Jadi, ita-nia parseiru, UNDP, nossa parseiru dezenvolvimentu, Ministériu Administrasaun Estatál. Iha atividade ida ohin ne'e, liga liu ba sobre dezenvolvimentu rurál ho ninia implikasaun sira mudansa klimátika. Ha'u hanoin ida-ne'e importante tebes tanba liuhusi ita-nia governu lokál, liu lideransa komunitária, autoridade lokál sira, bele ajuda sira husi dadus ne'e, para depois bele hadi'a di'ak liután efisiénsia do servisu governu nian, liuliu projetu sira liga liu ba área rurál. Hanoin ohin, depois de rezultadu workshop ida-ne'e, ita sei haree hamutuk liuliu ba servisu efisiénsia no efikássia ba promosaun administrasaun lokál nian. Atu haree para depois iha implementasaun projetu sira liga ho PND, no mós PDM, bele hatene ona risku ba fatin sira ne'ebé maka ita bele implementa projetu ou lae. Tanba se lae ita halo, depois ita la hatene terrenu iha ona risku ba problema rai-halai nian, entaun ida-ne'e mós ha'u hanoin problema ida ke governu hasoru, ha'u hanoin rezultadu ida-ne'e servisu hamutuk ho UNDP para bele ajuda governu, liuliu ita-nia autoridade lokál sira, no mós lideransa komunitária sira, atu bele identifika di'ak liután, hodi nune'e ita halo servisu sira iha kraik, projetu sira ke ninia durasaun no benefísiu ba ita-nia povu ho di'ak. Enkuantu servisu ne'ebé Sekretáriu Estadu Dezenvolvimentu Lokál halo mak hanesan peskiza ba munisípiu sira, no daudaun ne'e realiza iha munisípiu Ermera, Bobonaro no Likisá. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.